Salikaka polong pingan, anini a dadaya o katelihay no mita, itini i loma' no paitemek kita a mipacakat to ta'ong, nanay mapalemed no Kawas to polong no paro no loma' no mita. Satapang ko lihay no mita, sinanoten ita ko faloco', mimokto kita. 我们一同来默祷。 Malacecay kita mipahemek, romadiw kita tini i 109. 我们一同来唱诗109首。Yo ira ko salifet ato pades i, sowal sa ci Yis, tati'ecen kako. Yo mararom a somad, yo awa to ko 'icel, sowal sa ci Yis, tati'ecen kako. Micomod ko fangcalay, 'ading o faloco', lipahak kako i kapadesan. Nawhani ira ci Yis, pitati'ecan ako, awaay ko kacanga'otan ako. Yo ira ko salifet ato pades i, sowal sa ci Yis, tati'ecen kako. Yo mararom a somad, yo awa to ko 'icel, sowal sa ci Yis, tati'ecen kako. Micomod ko fangcalay, 'ading o faloco', lipahak kako i kapadesan. Nawhani ira ci Yis, pitati'ecan ako, awaay ko kacanga'otan ako. Mitolon kita, 我们同心来祷告。 Matomesay ko olah Wama niyam i kakarayan, tada mikansiya kami to pidipot no miso to 'orip no niyam to romi'ami'ad. Ano o maan ko malitemohan no niyam i, Mararid kiso a mipacafay i tamiyanan. Kadofah ko mikomi no miso a mipa'icel a mipatanektek i tamiyanan. Anini a dadaya, o katelihay no niyam. Patoroden niyam i tisowanan ko polong no paro no loma' no niyam. Ano i loma'ay to, ano misiyakayay, mitiliday to i, Wamaaw, nanay kadofah ko mikomi no miso mipacafay to kacacay a paro no loma' no niyam. Ta matomes ko lipahak ato rihaday no miso tini 'orip no niyam, tini kati no niyam, Wama. Mikansiya kami, pakayni ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Malacecay kita a misa'osi to sowal no Kawas itini i Fangcalay a Codad. O sasa'osien no mita anini a dadaya itini i sakatosa a Korinto, 12 a cefang, saka 9 tangasa 10 a tosir. Sakatosa a Korinto, 12 a cefang, saka 9 ato saka 10 a tosir. O felih no Fangcalay a Codad, ano o falohay mimingay a sesyo, itini i 728 a felih, 728 a felih. Ano o tata'akay katelangay a sesyo, tini i falohay a katatelekan, 380 a felih, 380 a felih. Itini i sakatosa a Korinto, 12 a cefang, saka 9 tangasa 10 a tosir. Ano mafelih to no mita, pamata han ita a minengneng, sa'osien no mako. Sowal sa itini i Fangcalay Codad. Nikawrira, paca'of sa ko Tapang. Madeng to ko mikomi ako i tisowanan. Nawhani, itiya i nika tadangca iso a masongila' ko 'icel ako saan. Orasaka, salipahak sa kako a paseneng to nika tadangca ako. Ta pakayni tonini a mahapinang ako ko 'icel ni Kristo a midipot i takowanan. Orasaka, lipahak kako to nika tadangca ako, to nipipakangodo no tao i takowanan, to nika roray, to nipikari'ang no tao i takowanan, ato nika pades ako, pakayni pitoor ako ci Kristoan. Nawhani yo tadangca kako i, ci'icel kako saan. Liyawen ako a sanokaping a misa'osi. 哥林多后书第12章第9到第10节这样说：他却回答我：你只要有我的恩典就够了，因为我的能力在你软弱的时候显得最刚强。 因此，我特别喜欢夸耀我的软弱，好使我觉得基督的能力在保护着我。为了基督的缘故，我乐意忍受软弱、辱骂、困苦、艰难和迫害， 因为我什么时候软弱，什么时候就刚强。以上。O tatapangan, o patosokan no layapen no mita anini a dadaya, mikapot ko Tapang i takowanan, mikapot ko Tapang i takowanan. 主与我同在，这个是我们今天要一同领受的主题。O nani sa'osian no mita a sowal no Fangcalay Codad anini i, o pipawacay ni Pawlo a tilid konini. 今天我们所读的经文是有关于保罗的信仰的见证。Pahapinang ci Pawlo, iraay aca ko katadangcaan i 'orip ningra. Matiya o ceka konini a katadangcaan no 'orip ningra saan ko tilid tini Fangcalay Codad. 保罗说他的生命中有软弱，这个软弱就像是一根刺一样。 Talacowa milongoc cingra to Tapang, palasawaden konini a ceka, nika caay paca'of ko Tapang i cingraanan. Dodo pasowal ko Tapang ci Pawloan, madeng to ko mikomi ako i tisowanan han ningra. 虽然保罗有祈求主把他身上的这一根刺挪去拿走，但圣经说主并没有回答他，回应他。 接着主耶稣告诉保罗说：“我的恩典够你用。” Ta onini ko saka pakahadidi ci Pawlo to masamaanay a karorayan kapadesan a demak. Nawhani mikapot ko 'icel ni Kristo i takowanan saan ko paso'elin no faloco' ningra. 而这也是保罗他能够忍受各样的苦难、患难跟困境，因为他确信耶稣基督的能力在保护着他。Orasaka pakayni tona nisa'osian no mita a sowal no Fangcalay Codad anini a dadaya i, nanay minanam kita to nga'ayay a pinangan ni Pawlo, o pisa'icel ningra a miti'er to Tapang. 所以盼望从今天的经文里面，我们能够学习保罗的这样一个坚定的信仰的态度。 Sakacecay o haratengen no mita salikaka. Itini Fangcalay Codad, o pipasifana' itanan, o rarima ato tanektek sanay a demak. 首先，我们要思考的主题是软弱与坚强，软弱与刚强，rarima ato tanektek. Salikaka mapolong, o pinangan no mita o tamdaw i, awaay ko maolahay ko nika tadangca no 'orip. Maemin mangalayay kita to nika ci'icel, nika tanektek, nika kimer no tireng ita. 对于我们一般人而言，没有人喜欢生命中有软弱。我们需要能力，我们想要变得刚强。 Ano miti'er to to Tapang i, o mahaenay ko faloco' no mita salikaka. Nanay o tanektekay ko faloco' no mita a miti'er to Tapang a Kawas. 在追求信仰上，我们也是有一样的心态。 我们希望自己有坚定的信心，我们希望我们不是有软弱的信仰。Nanay o tanektekay ko faloco' ita miti'er to Kawas, caay ko rarimaay ko faloco' no mita. Nikawrira, o sakatanektekaw no piti'er i, kai'ayaw kita a mihayi, iraay ko katadangcaan no tireng ita. Kai'ayaw kita a mihapinang, o kararimaan no 'orip no mita salikaka. 然而，在追求坚定的信仰的前提，必须是自己要先承认生命的软弱，必须是自己要先察觉生命当中不足的地方。Ta pakahapinang kita salikaka, caay ko nano 'icel no mita o tamdaw o sakatanektek, sakaci'icel no 'orip. O nano sini'ada no Kawas, mipafeli tanan to kadofahay a mikomi, a mipalowad to 'orip no mita, a mipatanektek to faloco' no mita. 当我们察觉了自己生命的软弱的时候，我们才会明白，我们不是靠着自己的能力、自己的力量让生命变得刚强，而是因为上帝丰盛的恩典，让我们有坚定的信心，让我们有坚强的生命。 Salikakaaw, kita o tamdaw hananay, i katadangcaan no 'orip i, ta mangalef ko nika saponer no faloco' a miti'er to Kawas. Ta talolong a talolong ko nika kakafit no mita ato Tapang a pakaso'elin to pikapot ningra. 对于我们来说，我们只有在软弱的时刻，才会更谦卑地信靠上帝，也在软弱的时刻，我们才会跟主有更紧密深刻的连结，才有更坚定的信心，确信上帝的同在。 Saka pahapinang ci Pawlo, caay ka talaw cingra to nika rarima, caay ka talaw cingra to nika pades, o pikari'ang no tao i cingraan. Nawhani, midipot ko 'icel ni Kristo i takowanan saan cingra. 所以保罗说，他不畏惧软弱，也不畏惧苦难，他更不害怕别人对他的迫害，因为他说主的能力在保护着我。 Salikaka mapolong, nanay malecad ci Pawlo kita. I katadangcaan no 'orip, i karorayan, kapadesan no 'orip i, caay ka toled ko faloco'. Paso'elinay to pikapot no Tapang ci Yis Kristo i titaanan. 期盼我们也像保罗一样，在软弱、在困境当中，在患难的时刻里面，我们不灰心丧志，而是确信主耶稣基督与我们同在。 Ta sakatosa o haratengen no mita salikaka. Ira ko tilid ni Pawlo itini Fangcalay Codad, o mifalicay ko Tapang to 'orip no tamdaw. 接着，在圣经里面告诉我们一件事情，就是主在改变人的生命。 Mifalic ko Tapang to 'orip no tamdaw. So'elinay to, miti'er to Kawas i, caay kaca o milongocay kita to Kawas a mifalic to 'orip no mita. Nanay nai iraay ko kacango'otan a mafalic malakadofahay. Nai tini i mapadesay ko 'orip a mafalic a malacirihadayay ko 'orip. Nai tini kararimaan, mafalic malatanektekay. Nai tini sasafaay ko 'orip i, nanay falicen no Kawas a malatadamaanay kita. 我们在信仰上总是希望上帝能够改变我们的生命。我们希望从生命有所缺乏，变成为生命有丰盛。我们希望我们的生命遭遇苦难，上帝改变我们，变得让我们的生命有平安。 我们希望我们从软弱变为刚强。有些人更希望自己从卑微的生命提升，改变，变成高贵的生命。Nikawrira ma'araw no mita salikaka, i 'orip ni Pawlo i, yo paso'elin to cingra to Tapang, a misatapang a mipatenak to nga'ayay a ratoh i, mangalef ko nika tata'ang ko nika pades no 'orip ningra. Honihoni ira ko kacango'otan no 'orip, ato mapakangodo no tao cingra saan ko tilid itini fangcalay a codad. 让我们看到保罗的生命，他却是在信了耶稣基督之后，开始传福音之后，他生命遭遇更多的患难跟困乏，甚至他面对他遭遇别人对他的侮辱。 O mahaenay ko 'orip ni Pawlo i, latek ira to ko licay no mita. Ano hatiraay ko 'orip no misa'icelay a miti'er to Kawas a tamdaw i, o maan ho ko epoc no pisa'icel no mita a miti'er to Tapang saw, latek saan kita a cihinapec ko faloco'. 看到保罗的生命，也许我们可能会问：如果一个信仰坚定的人的生命都会遭遇这样的苦难，那信仰到底还有什么样的意义呢？Nika sowal sa ci Pawlo, salikaka mapolong, yo tadangca kako i, ci'icel kako, nawhani mikapot ci Yis Kristo i takowanan saan. 但是保罗说，当我软弱的时候，我就刚强，因为耶稣基督与我同在。Orasaka salikaka mapolong, kapisafaloco' kita. Ano dengan oya ma'araway no mata a demak, o pilongoc no mita ko Kawas a falicen nai tatiihay malanga'ayay i, lahoday a matoled ko faloco' no mita. Nawhani, caay ko midodoay to harateng ita ko demak no Kawas a mifalic to masamaanay a demak. 我们要思考的是，如果我们只求上帝把我们眼睛所看到的事物从不好的变为好的，那我们可能就容易变得灰心丧志，变得信仰软弱。 因为上帝并不是按着我们的想法去改变我们想要改变的事情。Nikawrira, ano mapadepades ci Pawlo i, caay piliyas cingra to Tapang, nawhani paso'elin cingra salikaka. Caay piliyas ko Tapang ci Yis Kristo i cingraan, mararid a midipot to 'orip ningra. 然而，在保罗的生命，我们看到，即使在患难当中，他仍然不离开主，因为他确信主耶稣也一样不会离开他，反而是时时的看顾、保守他。 Saka salikaka mapolong, mahapinang no mita. Pakayni i piti'er mafalic ko 'orip ni Pawlo. Onini ko nika falic no 'orip ni Pawlo i, mangalef ko nika cirihaday ko faloco' ningra a misi'ayaw to masamaanay a demak no 'orip, nawhani mikapot ko Tapang ci Yis Kristo i cingraan. 所以我们可以看到，保罗靠着信仰，他的生命的改变是在任何的环境当中，他的心里变得更平安，因为主耶稣基督与他同在。 Salikakaaw, o pifalic, o pisafaloh no Kawas to 'orip no mita. O sakasongila'aw nika kakafit no mita ato Tapang. Caay to pakayni itini i masamaanay a demak a miliyas kita i cingraan. O matomesay to, o matomesay ko lipahak, ato rihaday, ato olah no Kawas i laloma' no 'orip no mita. Onini ko pifalic no Tapang to 'orip no mita salikaka. 盼望从今天的经文里面，我们再次思考，上帝的改变跟更新是要让我们跟主有更深刻紧密的连结，让我们能够与主耶稣合一，使我们在面对任何的遭遇的时候，不是离开上帝，而是我们的生命里面充满了上帝所赐的平安、喜乐，还有从主而来的爱心。 Nanay pakayni itini i sowal no fangcalay codad, miliyaw kita a miharateng. Talacowa iraay aca ko katadangcaan no mita. Nikawrira, mifalicay ko Tapang to 'orip no mita. O sakasalocodaw no mita a makakafit a malacecay ato cingra. Ta matomes ko rihaday ningra itini 'orip no mita. Nanay mapalemed no Kawas kita, Mitolon kita, 我们一起来祷告。 Wama niyam i kakarayan, patoroden no niyam i tisowanan ko 'orip no niyam to romi'ami'ad. Nawhani misi'ayaw kami to masamaanay a demak i, latek honihoni matoled ko faloco', honihoni miliyas to lalan no miso. Mahapinang no miso iraay aca ko katadangcaan no 'orip no niyam. Nika Wamaaw, miliyaw kami a misaponer to faloco' i ka'ayaw no miso. Nanay minanamay kami, mitodongay kami to pinangan ni Pawlo. Ano itini katadangcaan to no 'orip i, caay piliyas i tisowanan. Pakaso'elin to pikapot no miso o sakaci'icel, sakatanektek no 'orip. Mikansiya kami Wama, pakayni ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Dodo salikaka mapolong, sakapolong kita a mitolon a masasidama, masasipa'icel. Sakacecay o tatolonen no mita. Pakayni itini sowal no Fangcalay Codad, nanay miliyaw ko Tapang a mipalowad to faloco' no mita. Caay to katalaw, caay to karawraw kita a misi'ayaw to katadangcaan, kararimaan no 'orip. Caay to karawraw, caay to katalaw kita a misi'ayaw to pades ato roray no 'orip. Nawhani o katadangcaan no mita i, o mipatahkalay to tadamaanay a 'icel no Tapang. O mipatahkalay to nika kadofah no mikomi ni Yis Kristo. Nanay onini ko tatatoyen no mita a milongoc to pidama no Tapang. Itini katadangcaan i, mangalef ko nika pakaso'elin to sini'ada no Tapang. 接着，我们一起来同心来代祷。 第一个，我们要代祷的事项是，从今天的信息里面能够帮助我们，让我们不会担忧我们生命当中的软弱以及所遭遇的困境，因为我们的软弱是要彰显上帝的大能，是要显明耶稣基督丰盛的恩典。 Ta sakatosa o tatolonen no mita salikaka, o katelihay anini saka liyawen no mita a mipatorod i ci Wamaan to paro no loma' no mita. Nanay palihadayen no Kawas o 'orip no paro no loma' no mita. Ano icowa ko aro' nangra, nanay damaen dipoten no Kawas cangra. O roma sato tolonen no mita ko kati no mita. Nanay o polong no salikaka itini laloma'an no loma' no mita i, maolah, mapalowad no Kawas ko faloco' no mita a miti'er to Tapang. Ta sakalemed no 'orip no kati no mita. 接着，我们要为我们的家庭来代祷，愿主赐福我们，无论在家里的、离乡的弟兄姐妹，我们的家人的生命都有上帝的保守，更求主帮助我们的家人能够有一颗爱主的心，让我们的家庭因着同心合一信靠主，蒙上帝的保守跟祝福。 Sakapolong kita a mitolon, mitolon kita, 我们同声祷告。Wama niyam i kakarayan, tada mikansiya kami anini a dadaya o katelihay no niyam. Pakayni itini i sifana' ni Pawlo miliyaw kami a miharateng to nika limelaan no sini'ada no miso. So'elin Wamaaw, itini rakat no 'orip ni Pawlo i, o mahapinang aca no niyam to katadangcaan no 'orip no niyam i tamdaw. Rarimaay ko pinangan no niyam. Nika Wamaaw, tadamaanay kadofahay ko mikomi no miso a mikapot, midipot i tamiyanan. Saka ira ko sowal ni Pawlo, i katadangcaan no mako i mangalef ko nika lihaday no faloco' ako nawhani ira ko mikapot no Tapang i takowanan saan. Nanay onini ko tatatoyen no niyam a mipa'icel to faloco' no niyam. Ano o maan to ko malitemohan no niyam tini rakat no 'orip i, pakaso'elin to sadipot no miso. Pakaso'elin kami, katadangcaan no niyam i, o mipatahkalay to tadamaanay a 'icel, kadofahay a mikomi no miso. Nanay damaen no miso kami. Ta itini i rakat no 'orip no niyam i, ano o maan to ko malitemohan no niyam, caay ka toled ko faloco'. Ano o maan ko misi'ayaw no niyam a salifet i, caay ka liyas to lalan no miso. Mikansiya kami to sini'ada no miso. Mitolon aca kami Wama to kati no kacacay a salikaka no niyam. O katelihay anini, saka tolonen no niyam i tisowanan ko polong no paro no loma' no niyam. Ano icowa ko aro' no wawawawa sonasona no niyam i, ano icowa cangra misiyakay, mitayal, mitilid i, nanay itira kiso a midipot i cangraan. Nanay damaen no miso ko paro no loma' no niyam. Ano ira ho ko caay paso'elin tisowanan, ano ira ho caay kafana' tisowanan i, Wamaaw, nanay fohaten no miso ko faloco' nangra. Patanekteken no miso ko faloco' nangra. Ira picamol no Fangcalay a 'Adingo o sakafana'aw nangra miti'er i tisowanan ta matomes ko rihaday no 'orip nangra i papotal. Damaen no miso ko polong no paro no loma' no niyam Wama. Pakayni i tisowanan ira palacecayen no miso ko faloco' niyam a miti'er i tisowanan. Ta matomes ko rihaday, matomes ko mikomi sapakalemed no miso tini 'orip no niyam, Wama. Mikansiya kami to olah no miso, mikomi no miso i kami. Matomesay ko olah Wama niyam i kakarayan. Miliyaw kami a mipacakat to kansiya i ka'ayaw no miso. Talacowa iraay aca ko kararimaan katadangcaan no 'orip no niyam. Talacowa misi'ayaw kami to maan a kapadesan karorayan a demak i, mamatoled ko faloco'. Nikawrira, pakayni itini sifana' no Fangcalay Codad o sowal ni Pawlo o pipawacay ningra i, miliyaw kiso a mipa'icel i tamiyanan. Ano tadangdangca ko 'orip no niyam, ano mapadepades ko kami i, caay piliyas kiso i tamiyanan. Itini katadangcaan no niyam i, mipatahekal kiso to tadamaanay a 'icel no miso, mipatahekal kiso to nika kadofah no mikomi no miso, Wama. Nanay, pakayni itini i sowal ni Pawlo, miliyaw a mipa'icel i tamiyanan. Caay to katalaw, caay to karawraw kami to nika tadangca no 'orip. Nawhani pakaso'elin kami, mararid kiso a mikapot i tamiyanan, a midipot to 'orip no niyam. Nanay haenen no miso a midipot to polong no paro no loma' no niyam o kati no niyam. Patoroden no mako i tisowanan to polong no salikaka ato paro no loma' nangra. Ano i loma'ay, i niyaro'ay a salikaka no niyam. Ano misiyakayay, mitiliday, miliyasay to loma', to i roma a pala ko aro' a salikaka no niyam i. Nanay Wamaaw, minhan miso a midipot, a midama, a mipacafay i cangraanan. Ta itini i kati no kacacay a salikaka no niyam i, pakatinako kami to sadipot no miso. Pakatinako kami to picefos no kadofahay a mikomi no miso. Ta itini i laloma' no sini'ada no miso i, matomes ko rihaday to kati no niyam, Wama. Tada mikansiya kami to sini'ada no miso i tamiyanan. Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Dodo mipacakat kita to kingking. Romadiw kita itini 91. 我们一起来奉献，我们唱诗91首。 Kansiyaen ci Yis, o maolahay. Kansiyaen ci Yis, o sidaitay. Malosa kita kowanan, to no Kawas a dafong, hemeken no mako, Tapang ci Yis. Sakapolong kita mitolon to tolon no Tapang. 我们一起用主祷文来做礼拜的结束。 Mitolon kita. Wama niyam i kakarayan, nanay mapahemek ko nika fangcal no ngangan iso. Pataynien ko nikowanan iso a kitakit. Palahecien ko nafaloco'an iso itini i kalaeno matiya o no i kakarayan nanay. Pafelien kami to no aniniay a saka'orip niyam. Hepolen ko raraw niyam. Matiya o nipihepol niyam to pararaway i tamiyanan. Keriden kami to sakacaaw ka sawi niyam. Pa'oripen kami a paliyas nai tatiihay. Nawhani, o mikowanay, o ci'icelay, o ci'ediday kiso a mida'oc. Amin. Tayni ko lihay no mita, nanay mapalemed no Kawas ko polong no paro no loma' no mita. 我们的礼拜到这边结束，愿上帝祝福我们的家人平安。